Ku igenekerezo rya 13 Ruheshi, nyene iteka Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka yarifadikanije n'abakristo ba paroisse Rubaho y'ishengero rya Methodiste Uni muri komine Giharo yo mu ntara ya Rutana mu gisabisho cyo guhimbaza umunsi w'Imana. Mu nyigisho ziwe, nyene iteka Emmanuel Sinzohagera asanzwe aserukira imbere y'amategeko ishengero rya Methodiste Uni mu Burundi, yasavye cyane cyane abakristo kwambara umutima w'ikigongwe n'urukundo, kwihangana no kwicisha bugufi. Mu ijambo yashikirije, yahamagariye Abanyarutana, cyane cyane urwaruka, gukunda ibikorwa, kuja hamwe mu makoperative kugira bakore imigambi y'iterambere bagwize umwimbu. Yasabye kandi kurwanya urudandaza rwo mu kinywabi n'ico cyose cotosekaza umutekano no kubandanya bashira mu ngiro ingingo zafashwe na leta zijanye no kwikingira ikiza coronavirus. Ndazi ko mwimbuye, tubahamagarire kuziganya umwimbu, na cyane cyane ko by'ukuri turazi ko mwimbuye umwimbu ushimishije cyane, tuwuziganye. Ariko kandi kubera ko twamaze gutangura ingendo yo kuza turarima igihe cyose, no muci murime. Hariho ibyo dushobora kurima muci, duce twicara ngo iminsi yo kuruhuka, ahubwo dukore amaboko mu mpuzu turime. Mpamagarire ubwoko bw'Imana muri hano gihugu c'Imana turwanye fraude, cyane cyane ko turi ku mbibe. Turwanye fraude kugira ngo komine ishobore kuronka amafaranga akwiye yo guteza imbere ikomine. Iterambere nta handi riva, riva muri ayo makori komine yegeranya, hanyuma ikaca yicara mu nama ya komine bakiyumvira imigambi yo guteza imbere ikomine, imitumba itandukanye igize ino komine. Rero dufashanye kugira ngo turwanye urudandazo rudaciye mu mategeko, aho usanga leta iriko irahomba. Dufashanye mu kubungabunga amatungo ya komine, ducungere. Hari igihe abantu bigira basinda bibazwa, hama bakavuga ngo bijya n'ibya leta. Dufashanye gucungera amatungo ya komine. Ku bijanye n'urukurikirane rw'amakoraniro ariko atunganywa n'inama nkenguzamateka yerekeye ubwicanyi bwabaye mu Burundi mu mwaka w'1972, nyene iteka Emmanuel Sinzohagera yamenyesheje ko intumbero y'ayo makoraniro ari ukumenya ukuri, ukunywanisha Abarundi no gukiza imitima y'Abarundi.